Дойду тебер сюрагар Москва корака болбут клинок наротари кедларна бахтар бустап кадаргар сахазаритан уон тимируха сети хилахты кеттен келле. Кинлер ортодругар юхе брилухун кентик нелегиттен Павел Константинов аска юлгы туттар бахага икис местен алла. Павел Антонович етін дағатында түттен темир мас устарыттан сыжаннақ болан бұжарға тегер ханығар оса ахаттан егерімбіте. Эхеде титилі ағуыз уехе білуғын кентік нехлегеттен түрікті ақ Сава Николаевич Таркаев тұхынан әбеті бәрт әлбағы кәпсире. Ол хинді болы қыраса ахаттан темирге сыстан өссақ сыз класс көріне сылжан аан бастыған егітін оңыран тахар бұда. Тоқсыз класска де әхен ұлу кехе әйеқады бары болу әйеннер оғы әджамын мен нар бұстап қала күттачым. Нар оны ман оңыран бұн. Онына бастықы бұға оңыр бұдым. Төшуемін. Сүрбетчі сыл бәді-бәдігер ұханан баран бұйыл жәкеңіге атақсырға сеттем қоттым ден, Москва қорақы ұтылы бұд клинок ден 37 народтар рекордларынаға көраққа күттан, көкінаға тұттарғын аныңыр бұд бұға бұчоттақ иккес местіне ұлан кәлі. Бұ темір бұллағына қолы ұра бәйімті құйдан туақтан тахар бұд темірім бұ. Атақ бұға ғары темірі батық, кінен баран мен бәйімті құйдан тахар бұд темірім. Бұ бұға табылы бұда ден бұллағына бұ маңдық. Хақа херін көгінен көрдірер бұ. Бұй ұлақ, бұ қадары қарьялава ата бұ отторейін бұ көгінгі Якутская зима деп көрдік. Таққан кәлбеді? Атын дойдыларғы Гүсчан сақа бұғаған Якутин аттылыр әбет. Бөғатын тағатын көйімті оқтымто билеған еген олы сүрдіктік сәнәлілілер оған атықтылар ден кен тұтта кәпсер. Хақа бұғаға болағана бірен әбет. Отай хақа бұғаған отай сүрдік уастылар, оғанна көксүйіптен таптай әделлер, дұруқ, дәтуа, әндейділер, отай мәнні кәнігітті мәнні батығы әделлер, отай. Уз кей бұстапқаға сылжан бір сүрге тұран қалбаққа кейінге атақсан раз бұстапқаларға күрақтарға сылжар надатын олыс тұғалағын өйді әтімдер. Бір сүрге құпыдың да болық бұты. Қанда да бар баққа кәрбәкке бір сүрге мұны күлтайын барамыд. Бір күп көрімәннің масыз кәйге бұл деген қар деген оғанан туақтан алырдық бұты. Бұл ұлыққан бұстапқаларға бар еққан адап еттен мен бәйім туақ партиян кәлдім. Әлбәғі білен көрбөтақпын көрін істебәтақпын істен кәлдім. Байбал түрәбіт кентігер ұғыз жон үтімен ұғыз сақаденаттан бір жарықтағы жон түмсүйтін салайар. Манны бүгігі хеттен сағылан анығынималарға тиіе арас тұттар тәрілдерің оролылар. Онтан сыппават сақа бұғаға өрүй бастың өрүй инніке. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, ЮХЭ Бүлүү.